ettekande teema on mul mererahvaks saamine ja miks ma selle ettekandega välja tulin, see on initsieeritud ühest Eesti Muinsuskaitse Seltsi üritusest, mis toimus Tallinnas 2010. aastal 27. jaanuaril. Muinsuskaitse Selts kutsus kokku siis hulga Eesti ajaloolasi, arheolooge ja organiseeris diskussiooniõhtu. Ja selle diskussiooniõhtu teema oli, kas eestlased on metsa- või põllurahvas. Tere, tere! Mind sellel diskussiooniõhtul oli tulnud, mina sain sellest kuulda alles siis, kui see oli juba lõppenud. Ja seal põhiettekandja oli tuntud Eesti arheoloog Tanel Moora, väga erudeeritud mees, aga paraku oli ta linnamees, maamees ja tal ei tulnud pähegi meenutada, et Eestis on hulk inimesi, kes oma tööd teevad merel ja keda meri on toitnud, katnud ja neile tööd ja rakendust pakkunud. Ma oleksin küsinud, kuule Tanel, eks ole, kuhu siis panna need 10 000 saarlased, hiidlased, kihtlased, ruhtlased, vormsilased, osmussaarlased, pakrisaarlased, Naissaare rahvas, Kolgalahe saared, Prangli, Aksi ja nii edasi, terve Põhjarannik, terve Pärnumaa. Seal on 100 000 inimesed, kes oma tööd teevad merel ja toidavad nii ennast, oma perekondi kui ka rahvast, kes kala sööb. See oli minu meelest ülekohtune suhtumine meremeestesse, mererahvasse. Ja selle tõttu ma siis valmistasin ette ühe pildiprogrammi, et selgitada, kust me oleme tulnud. Ma mõtlen mererahvast, kust see mererahvas on alguse saanud. Kas mererahvas oli siis juba olemas, kui eestlased hakkasid põldu harima või olid nad juba tunduvalt varem. Ja ma oma ettekandes räägiksin sellest, et eestlased olid mererahvana tuhandeid aastaid enne põlluharijaid. Eestlased mererahvana tulid ekraanile keskmisel kiviajal, kui ei olnud olemas veel eestlasi, kui ei olnud olemas isegi Läänemere soomlasi, kelle hulka me kuulume, kui olid Soome ugrilased. Ja Soome ugrilasi oli kokku 16 eri rahvast, 16 ja sellest 16 rahvusest siis keskmisel kiviajal hakkas toimuma liikumine ida poolt lääne poole, et jõuda välja ükskord Soome lahele. Ja mul oli siin illustratsiooniks kunstnik Kaljo Põllu suurepärane metsotinto teekonna algus, mis näitab Valgemere rannikut ja seal nahkpaatidel, vaadake nahkpaadid, põdrapea kaunistustega nahkpaadid, täis mehi, kes mõladega sõuavad ja tähendab see rahvast, need on Soome ugrilased, kiviaegsed Soome ugrilased, kes pürgisid siis lääne poole, et jõuda ükskord välja Soome lahele läbi Karjala, metsade, soode, rabade. See võttis nendel aega 4000 aastat, enne kui nad jõudsid Valgelt merelt ükskord Soome lahele ja neist said Läänemere soomlased. Kui Soome ugrilasi oli kokku 16 rahvast, siis Läänemere soomlasteks jäid neid järgi ainult 7 rahvast. Need on siis eestlased, soomlased, karjalased, liivlased, meie kõige lähem sugulasrahvas ja siis veel vepslased ja vadjalased. Nii et 7 rahvast, neist jäid siis järgi Läänemere soomlased, ülejäänud hajusid laiali, osa jäid Põhja-Jäämere rannikule, udmurdid, evengid, neenetsid, eenetsid, sölkupid,
ja kes seal veel olid, osa jõudsid Kesk-Euroopasse, need olid ju ungarlased, need läksid meist kaugele mööda, nii et see soome-ugri rahvaste pere lagunes laiali. Ja selleks, et nüüd jõuda selgusele, millal siis Läänemere soomlaste ühest rahvusest, eestlastest sai siis mererahvas, vaat selleks tuleks nüüd süüvida ajalukku ja hästi kaugesse ajalukku tuleks süüvida rahvausundisse, kirjalikesse allikatesse ja rahvuseeposesse Kalevipoega. Ja seda ma olen ka teinud. Rahvausundis, soome-ugrilaste rahvausundis on maailma loomine pandud kirja, nüüd on ta kirja pandud, omal ajal oli ta suuline rahvausund, niimoodi. Algselt ei olnud maad, algselt oli ainult ürgmeri, kus elasid merelinnud. Aga merelindudel ei olnud kohta, kuhu pesa teha, kuhu muneda, kus poegi välja kasvatada ja siis merelinnud tegid katse luua maailm. Kui te tahaksite täpselt teada, kuidas see protsess kõik toimus, kuidas see välja nägi, kui mul oleks rohkem aega, siis ma jutustaksin teda, sest ma olen seda pealt näinud. Mul oli võimalus vaadata maailma loomise protsessi kõrvalt oma silmadega. See oli meeliköitev lavastus, etendus, ütleme niimoodi. No see selleks. Tähendab, rahvausundis on siis pandud alus, et maailm loodi merepõhja ainesest ja see on soome-ugri, see on meie muinasusundis. Me oleme merega seotud algusest peale esimestest päevast, ütleme niimoodi. Teine allikas, kuhu süüvida, nagu ma ütlesin, kirjalikud allikad. Aga seda me ju teame hästi, et kiviajal ei olnud ju kirjalikke allikaid, ei olnud ju kirjaoskust, ei olnud tähestikku, mitte midagi taolist ei olnud, aga see on ekslik. Keskmisel kiviajal oli pildikiri ja pildikirja oskasid need kiviaegsed inimesed teha suurepäraselt. Nad tegid selle Äänisjärve ja Valgemere graniitkaljudele, mis jääaeg oli siledaks lihvinud. Ja ma olen ise näinud neid kaljujooniseid siledaks lihvitud graniitkaljudel ja sinna siis need kiviaegsed inimesed joonistasid või jäädvustasid siis inimeste kujud, põdrakujud, sinna joonistati paadid, nahkpaadid, sinna joonistati kalad, saarmad ja need pika kaelaga luiged. Ja need luiged, neid luikesid on väga palju kasutatud seal ja need luiged on kõik eranditud pika kaelaga. See on mälestus sellest ajast, kui luik proovis saada põhjapinnast ja ei saanud. See on temale nagu monumendiks. Nii et ja eestlaste hulgas on üks mees, teda enam ei ole, ta on kahjuks lahkunud, see oli ajaloolane, merekultuuriloolane, endine Eesti Vabariigi president Lennart Meri, kes tegi sinna Äänisjärve ja Valgejärve aladele ja Siberisse tegi 19 aastat uurimisretki ja tema üheks väljapaistvamaks filmiks, mis ta tegi nendelt retkedelt, on Veelinnu rahvas. Tähendab, Lennart Meri oli see mees, kes ristis meid. Kes ristis meid Veelinnu rahvaks. Tähendab, me oleme siis, ütleme niimoodi, Veelinnu rahvas. Kolmas allikas, mida ma samuti põhjalikult või tähelepanelikult uurisin, lugesin, on Eesti rahvuseepos. Te ju saate aru, et rahvuseepos, see on ju peegeldus meie ajaloost, eks ole, Eesti ajaloost, peegeldus. Ja need, mis
sündmused on rahvuseepuses kirjas, need on meil kuidagi kõik üht, teist või kolmat viisi läbi elanud. Ja kes luges selle tänase ürituse kava alguses, nägi seal minu ettekande teemaks, kus ma olin nimetanud Kalevipoega, Eesti merendus Kalevipoja aegadest kuni tänapäevani ja veel kaugemale. Ja selles eeposes Kalevipoeg on hulk huvitavaid peatükke ja 16. peatükk või 16. lugu on lugu Kalevipoja reisist maailma lõpu otsingule. Ja kes seda viitsib lugeda ja kes on, ütleme, merenduses asjatundja nagu lugupeetud Ain Tähiste, kui ta seda loeb, siis ta näeb, kui targalt oli seal kirja pandud kogu selle reisi ettevalmistus. Kõigepealt laevaehituse materjali valimine, kvaliteetse, tugeva laevaehituse materjali valimine, laeva ehitamine, et ta oleks tugev, vastupidav, siis meeskonna komplekteerimine, millised inimesed valiti meeskonda, siis toidumoona varumine, kui palju varuti selleks maailma lõpu reisi otsinguks, varuti toidumoona ja mis on veel kõige tähtsam, mitte võib-olla kõige tähtsam, kõige iseloomulikum, palgati loots, palgati lapitark lootsiks, kuna reis läks põhja. Tähendab, kõik on parimate, ütleme, merenduslike tõekspidamiste järgi ettevalmistatud reis. Ja see reis läks korda, reisimehed, laeva nimi oli Lennuk, lennuk jõudis põhja poole, loots juhtis seda ja jõuti Sädemete saareni. See tähendab, jõuti sinna põhja, kus olid virmalised, kus olid suurejoonelised virmalised. See oli siis see Sädemete saar, kuhu jõuti. Ja siis sealt sõideti veel edasi, jõuti koerakoonlaste maale, kellega läks siis konfliktiks, aga need koerakoonlased on laplased, saamid. Nii et ühesõnaga ilmselt toimus, see retk toimus ja nad jõudsid Botnia lahe põhjaotsa laplaste maani välja. Seal olid ka suurejoonelised virmalised ja sealt siis pöörduti tagasi, tuldi siis koju ja randuti Lindanisa kalju all Abajas. See kõik on tuvastatav ja reaalse olukorraga kokku viidav ja tähendab, Kalevipoeg oma reisiga oli üks merelistest, meie eelkäija, meie eepose rahvuskangelane, aga lisaks sellele oli ta ka veel põlluharija, kui ta sai kuningaks. Tähendab, vana Kalev käskis 3 pojal valida endi hulgast kuningas ja need pojad siis valisid kuninga, viskasid kivi üle Peipsi järve ja kelle kivi kõige kaugemale lendas, Kalevipoja kivi lendas kõige kaugemale, temast sai see kuningas ja kui ta oli saanud kuningaks, siis ta kündis 10 ööpäeva vahet pidamata ja kündis saared ja orud ja mäed, eks ole, lõi selle maastiku. Tähendab, ka põllumeeste valge on selles eeposes olemas ja me ei pruugi seda häbeneda. Me võime olla rahul sellega, et eepose järgi oleme nii mererahvas, veelinnurahvas kui ka põllumajandusrahvas. Nii et kõik need tingimused on rahuldatud ja ma olen oma jutuga jõudnud lõpule, nii et me ei peaks või me ei pruugiks pidada ennast küll kukeseene rahvaks, me võime julgelt pidada ennast mererahvaks. Sa oled väga erudeeritud meremees, eks ole. Nii, aga
aga siis tähendab, kui ma jäin rumalasse olukorda, et ma ei tea midagi kiikripaadist, Tartu mees oli väga üllatanud, eks ole, kuidas niimoodi, eks ole, te olete siin kirjutanud ja targutanud ja õiendanud, eks ole, ja ei tea nüüd niisugust asja. Ja siis me hakkasime temaga siis diskuteerima niimoodi ääri-veeri. Selgus, et see kiikripaat oli Saaremaa kõige viimase, kõige vilunuma paadiehitaja Vakkröömi töö, eks ole. Vakkröömi sa, Ain, ju tead, tunned, vaat niimoodi. Vakkrööm suri 1995. aastal ja selle paadi, selle kiikripaadi ta tegi enne surma 1994. Ja mis kiikripaat ja niimoodi, kui me siis diskuteerisime, tuli välja, mis paat see on. Sellel paadil on veel üks nimi. See on noripaat. Kas noripaat on sulle tuttav? Ka ei ole. Vaat noripaat oli selline paat, mida kasutasid Saaremaa ja Hiiumaa randlased võrdselt. See oli selline paat, kus oli ahtris, tähendab klinkerplangutusega paat, nagu paat ikka, lõigatud ahtriga, eks ole, sirge ahtriga. Ja ahtris oli tal selline tõstemehhanism, tead, niisugune rull, kus peale käis, eks ole, vaier ja all oli konks. Tähendab, selle paadiga sõideti ringi Saaremaa, Hiiumaa tuntud laevahuku karide ümber ja uuriti, mis merepõhjas on, eks ole. Aga selleks, et näha, mis merepõhjas on, kasutasid nad põhjakiikrit. Põhjakiiker on sul tuttav asi? Tähendab, põhjakiiker on puust toru, õõnest toru, mille alumisse otsa pandi klaas veekindlalt. Ja siis see lasti üle paadi serva ja kui vaadata sinna sisse niimoodi, et valgus ei paista kõrvalt, siis on täpselt nagu sukelduja maskiga, kõik on näha, mis merepõhjas on. Ja kui nad siis nägid seal mingit metalli, midagi vaske või pronksi, siis võeti põhjapihid, lasti need alla ja tõsteti see asi paati. Nii et see kiikripaat, see on noripaat, kus kasutati põhjapihte ja põhjakiikrit, eks ole. Vaat niimoodi me õpime kuni surmani ja no võib-olla, et me enam lollimaks enam ei jää. Aga see oli väga õpetlik kogemus. Ja siis, ja siis ma küsisin ta käest, eks ole, selle Tartu mehe käest, et ega tal järsku ei ole selle kiikripaadi pilti. Ta ütles, et temal ei ole, aga see kiikripaadi pilt on internetis olemas. Et see paat oli müügis ja guugelda sisse kiikripaat ja sa näed tervet komplekti selle paadi pilte. Ma guugeldasin sinna kiikripaat ja mis ma näen? Paat müüdud ja terve rida fotosid, kui ma esimest fotot proovisin omale tähendab tõmmata kõrvale, kõik plats puhas, paat oli müüdud ja see võeti maha, nii et ma jäin ka sellest fotost jäin ilma, eks ole, aga vähemalt teadmine on olemas. Ealiselt ma olen juba pensionil juba terve rida aastaid, eks ole, ja ülekohtuselt kaua olen ma ikkagi veel töös ja rivis. Sellel kevadel kukub mul nüüd 78. Ma ei tahaks seda, kardan, et passis on mingi eksitus, eks ole, aga ilmselt ei ole. Nii et see suvi on mul veel võimalus käia merel, töötada oma laevaga ja meil on need tööplaanid olemas ja me lahendasime lõpuks ära ka need vastuolud Muinsuskaitseametiga, mis meilt pidurdasid viimased 2 aastat. 2 navigatsiooniaega läksid meil tühjalt, nii et me ei saanud Muinsuskaitseametist tööluba. Aga nüüd me avastasime, et muinsuskaitseseaduses on auk, mille nad olid ära unustanud. Ja ka meie ei tulnud õigel ajal selle asja peale. Tähendab, kogu see muinsuskaitseseadus on üles ehitatud muinsuste otsimise, nende uurimise ja nende kaitse peale.
ja muinsuskaitseseaduses on sõna-sõnalt öeldud ja mustaga valge peale kirja pandud, et inimesed, kel puudub Muinsuskaitseameti luba muinsuste otsimiseks, ei tohi neid vahendeid kasutada. Aga me ei ole 40 aasta jooksul, mis me oleme vrakki otsinud, ei ole kunagi muinsusi otsinud. Me ei ole seda omale eesmärgiks seadnud ja ei olegi eesmärgiks seadnud ja ei seagi omale eesmärgiks. Aga see, et osa meie poolt leitud vrakke on osutunud muinsusteks või ütleme kultuurimälestisteks, see selgub ju alles peale leidmist tagantjärgi, kui ütleme asjatundjad seda vrakki uurivad, lahti mõtestavad, mis laev, eks ole, mis tüüp, kust ta tuli, mis temaga juhtus. Vaata, siis tuleb välja, et tal on oma tähendus kultuurimälestisena, ühesõnaga muinsusena. Nii et see tuleb tagantjärgi, mitte keegi ei leides kohe ei ole võimeline konkreetselt ütlema, kas tal on mingi kultuurimälestise tähendus. Nii et ühesõnaga me lasime ennast 2 aastat järjest lollitada ja nad pidid seda teadma, et nendel on selline auk sees. Tähendab, asi selles, et Eesti riik on ametnike riik, eks ole, ja muinsuskaitseametnikud on bürokraadid, kel on võimutäius käes ja kes on võtnud omale selle võimutäiuse. Mina luban, mina ei luba. Tohite, ei tohi, eks ole. Ja niimoodi, eks ole, üks ainus daam, võimukas daam on võtnud omale selle õiguse, see õigus on talle antud. Aga siin 15. mail kutsus Muinsuskaitse Selts Muinsuskaitseameti peadirektori kohvile, kutsusid Muinsuskaitse Seltsi juhatuse ette aru andma ja ma ei uskunud, et ta sinna tuleb, sellepärast, et Muinsuskaitseameti ja Muinsuskaitse Seltsi suhted ei ole sugugi head, eks ole. Need on üsna teravad, aga et see peadirektor sinna tuli ja teda me siis küsitlesime ja peadirektor tunnistas, jah, me oleme maha maganud, et meil on seal mõned augud ja mõned valesti mõistetavad seadused kirjas, et praegu me anname välja, uuest aastast tuleb muinsuskaitseseaduse uus redaktsioon ja sealt me need augud kõik koristame ära, nii et tulevaasta ei ole teil seda tulevaasta me enam merel tööd teha ei saa. See aasta saame ja ta tunnistas, jah, see aasta ei ole teil luba vaja ja me ei annagi teile välja mingisugust luba. See aasta ei saa teid keegi keelata, nii et mul on see võimekus veel olemas. Ma võin sulle rahustuseks öelda, et see seadus järgmise aasta alguseks küll valmis ei saa. Seda ma tean omast käest, seal on kõvad vaidlused käivad. Aga siit viimane küsimus. Kuidas allveelaeva otsikud lähevad? Lugesid seda artiklit? Viimast horisonti, jah. Tähendab, allveelaeva Kalevi otsingutega on nüüd niimoodi, et me oleme väga palju tööd teinud, väga palju süstemaatiliselt otsinud. Muidugi meri on suur ja lai ja alati on see võimalus, et me oleme tast väga lähedalt mööda läinud, me ei ole teda näinud, aga suure tõenäosusega ta Eesti vetesse üldse ei jõudnud. Suure tõenäosusega jäi ta Venemaa vetesse, sellepärast, et ta tuli Kroonlinnast välja 29. oktoobril 1941. aastal ja tal oli tarvis tulla 95 miili käänulist kurssi pidi Suursaareni, venelaste Kogland, eks ole, sinna. Ja reis oli kavandatud niimoodi, et ta hakkab õhtul Kroonlinnast tulema ja hommiku kella 5 jõuab ta Suursaare juurde, aga see oli oktoobri lõpp, hommiku kell 5 on seal kott, pime öö, eks ole. Ta pidi jõudma Suursaare juurde, pidi laskuma põhja terveks päevaks, sellepärast, et Saksa luurelennukid olid õhus, tähendab Saksa luurelennukite eest varjumiseks pidi ta terve päeva olema Suursaare juurest põhjas, pidi õhtul tõusma ülesse, kui juba väljas läheb pimedaks ja pidi tulema läbi miiniväljade siis siia Eesti alale.
ja mul on tema viimane lahinguülesanne olemas, kus on kõik kursid, kõik pöördepunktid, kõik minuti täpsusega kirjas. Ta pidi jõudma siia Eesti vetesse Tallinn-Helsingi laevaliinile hommiku kell 2:51. Tähendab, minuti täpsusega oli tema lahingupositsioonile saabumine kindlaks määratud. Aga ta jäi kadunuks, ta ei võtnud enam, ütleme, raadiosidet baasiga mitte ühte ainust korda ja baas hakkas teda taga otsima, talle anti karme korraldusi kohe lõpetada operatsioon, kohe keerata tagasi, kohe tulla Kroonlinna tagasi, aga sidet temaga ei saadud, ta jäigi vakka. Nii et ilmselt jäi ta sinna esimesele etapile Kroonlinnast Suursaareni. Ja mis on veel kõige olulisem, Suursaarel, see on ju strateegiline saar enne Leningradi või Peterburi, eks ole. Seal oli spetsiaalne väeosa, mis pidi pidama silmsidet ja pidi pidama kontrolli all kogu laevaliikluse ümber Suursaare. Seal oli mitmeid valveposte ja mitte üks valvepostidest ei fikseerinud allveelaeva saabumist saare juurde, põhjalaskumist, ülestõusmist, edasiminekut, nii et suure tõenäosusega ta sinna ei jõudnud. Ja nüüd on ainus võimalus Kalevi otsingutega jätkata, teha seda heas koostöös venelastega, sest et venelased allveeuuringutele on pööranud viimastel aastatel väga tõsist tähelepanu ja nendel on selja taga Gazprom, teate küll, mis asi on Gazprom, eks ole. Gazprom on ilmatu, üüratu, rikas firma ja nendel Vene allveeurijatel on Gazpromi rahad selja taga. Nii et kui me tahame jätkata või ütleme, mina võib-olla enam ei jõua eriti jätkata. Ei ole midagi jõua. Aga kui Eesti tahaks, siis Eestil tuleks teha tööd Vene poolega, nende Vene vraki uurijatega ja nendel on võimekus ja nendel on võib-olla, et nendel on ka võib-olla leitud juba Kalevi vrakk, võib-olla, või on ta veel teadmata kohas, aga nende abil oleks võimalik seda esimest versiooni, seda esimest lahingukurssi Kroonlinnast kuni Suursaareni korralikult kontrollida. Ta peab kuskil olema, sellepärast, et ta ei saanud õhku haihtuda. Okei, aga siinkohal teeme suure aplausi Vellole ja soovime talle palju tervist ja jõudu jätkamaks neid töid.